Эфирге сахасыра информационной бери, студияға Татьяна Филиппова, үтөкенен. Алтынне 30 күнүттен сетинне хетті хигер дири биллерилибит сынялан күннерге кеккетерілте үлелебет. Арай медицинский терілтелер аптека ас онна олоққа жаққа бастықынан нады болар табарынан әргенер мағығын ұрғына күлелеға. Оны тенге опсастыванлай ахы өлі терьер терілтелер QR кодынан кейхе 9 часке дере ағастыр. Фудкорттар ахы жонға тахаран әбетер адрестыргар терден берехтірі. Культура терілтелері көстюнейдер, хостеллар, балығалары кислородынан хачиер, промышленный компаниялар, оны тенге олоғы жағы хачиер, ресурсаны терді әчетерілтелер бұқабары үлелехтірі. Джон Серге күн айы тұттар, мал салатылыр, мағығынлары мәуелер мұраптақтар. Бұл мал сал перешіне ұяққа ме ұйылан тұрар. Онына бұл кенелер ассортиментіне перешінгер хүрбі бірғандыттан атчығы еғу болықтақ. Оны тағынан бұл жону ағатар сиеттер тәреттелер үрелелдері көңілденер. Олды олдар бұл тәреттелерге жон Серге QR код бұғытынан бәйті вакцинаны ұлбыт әбітер 6 үй тұқары бұл ұйырынан ғыджі бұт QR кодын көддерін керен сөп. Оны тағынан бұл минатфуттағы жонлар тұхайылы бұт справкалар бар болықта. Онына бұт үгенге бұт тәреттелер өлдері көқтақтар. Оны тағынан ағатар сиеттер тәреттелер бұл жонғы Сергеға терден берер немала қайып болықтырына, бұл неманан әмекенлер өлі еқтірін сөп. Аллара қалымаға Черскей бейхөліген аэропордугар көтір түйір балаға өрмөненерінен ан сүрбет өтсімілі түйен бүтіуға. Бұл сәтіні 16 күніттен келер сыл балаған ұйы түміттенер дер болуға. Маннық ехтіндеріне транспорт министерсі бетін орды. Онтон пассажирдар бейхөлікке дере қазда транспортынан аяннан тиектірі, бастан орто қалымаға дере ан сүрбет өтсімілі өтінен көтіуқтірі, онтон ми ағыз біртілі өтінен Черскейге тексектірі. Рейс күхінің неделіға икетен ұхылуға сайынын үсті. Маныққа билет сыныта улар есуға. Аэропорды тұпсыры өлеті 2-тіңші сүрбе өз сыл сәтен етігер түміктен еға. Алтынне үй бүтірі жүгі хаата, олар әрі үгіс ұлысқа таммақтан малан, ұлысыға чалбақ ғылар. Мантан сылтан қалтыран бұғы болла. Оның республика үрдінен солғы еске сүйістен тақсы бұғылан тағысты. Оны тәне Джон Қалтырян оғылын ұра үксәді. Сихилей Катерина Мосова білейіндірер. Бегетчеген уңоғын өлер бүт селгетін ұндар бүт қомырғанын тоғып бұт. Суал көмес лұз батығар, келе мұз суалға қалты тәбінен оғылың бұт кейі күністері түйінлері келе тұрар. Алтыне уан береттен бүгінгі дері түгінші 200-тен тақса кейі көрдер бүтіттен бейін түет біргіна қалтарян оқтан едей бүт. Диана Каладинская ортопед бірағынан үлелер. Бұманның жыл кейлер бұғық кемігер, әдәреттен әменеттен тұтылғы суық үгіз кейі оғылыныр дейір. Күн ақсын сүйші кейі кәлір әбіт болығына бүгін түйет бұрығына. Илейлерін, атақтарын, ойығыстырын, систон ұғыстырын. Әшеттен тұғыдан суық кемі оғына дейін кәлілер. Сүрінден сасырды 9 жастан күні сүске дейірі, кейі 5 жастан Ауын бірге дейірі, отуттарыттан сеттуын хастақ жонғы дейірі кереллер. Соғычы оқтан түстіққа тута селетчі иән тақсар қаан тұран көғырар. Оқты ғынлағына ұрғызыттан кейіме еде әргейер қараға ерім-жерім болан өгін сүдеренсіп. Маннық оғылымыз жону сұғыл көмес ұспатығар әрінген аппараққа түйірі оқсон, гипсінен қам келген оғы тұталылар. Хочу посоветовать гражданам на текущий момент обеспокоиться о антискользящих защитных мерах, избегать покатых поверхностей при посадке и высадке с автобусов и других способов транспорта, придерживаться поручней в обязательном порядке. Ограничить потребление алкоголя в праздничные дни. Итердер утағы иян баран масыны ұрғылын әрге бұрге тұту еден төрді боларын олық чақшыта көрдерер. Оны тәне маңның қалтыран күндерге бұңқыр айынан қарсы суық сүйірді олыс күтталлағы. Аспыт неделеға республикаға сүйіс оң сәтті суол бұғыланы болан қандыр масыналар қарсыз бұттар аян солыттан туары ой бұттар. Ол қомылтылық түбелтелер түміктері бөніс дәң оғыл болбұт, бір кейі көйін бұғанматақ.
сол халтыранын кемегер куталлах маневрдары оңыруман, тохтур гутугар, чулан бу трассаларга хаяндағыны знак аварийны остановки тұруырын сигналгытын қолбан, от это итер эттіктәг жилеті кәтін солғы бейгітін білеттен. Ол тағынан айын кемегер анал харыстыр күркетергетін умнуман, сәті састырын толылық оғылыр хаяндағыны анал автокреслаға олыр ұқтақтар. Маныха күні жылы кәтін көрәтчілер сабағылыларынан бүгіндерге кәкке улуска сылас қаллан тұруға ивиевиеған. Арай неделі бүтүйте сіз бұлыт ағын сыйы тұмыеған. Онын қайды түгенге сады сылдачы техникалар дажон сирақтеяқ болалары ордық. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Чекускай. Бүгіндерге бір жігістаққа жекылларғар иримтейі ұтары бұғыны бері сағланына. Ветеринарная станция өләхеттері бұғыны төлбелерінен сылжан тұруралары олықты оқтырғы ордық табығастақ болла. Салғыл ұстағы ұстар бөлік бөт материалығар көрін. Сылға иккете болгучы ғытылар жекылларғар иримтейі ұтары бұғы бұсырыға қағаңы тағарда көқтөк болан берді. Ол күрдік түйелбелерінен местетігер вакцинацияны берелері табығастағын ұлық тоқтыр бейреллер. Надалақ қау болады. Үтім дұрой болын кеммен. Оны ғылай вакциналар қабыт. Вакцинал ауыт ғылай. Оны ғылай жан барымы ұлың кем қайыбын ұттарғытын вакциналардың жетебін. Вакцинация хамыты көрдөрүнен нэхилекке баарыттар быстар аңардары ре регистрацияланар. Вакцинация против бешенства аңурға жабыт. Оны көтті тоқ арбекан, оны мультикан 8 денін аңурға жабыт. Оны қағайын қандыған отырарын бәті білер. Бұл ванна бәдістәвітерінен өчастықы тоқ хімбей күнәе рабочы часқа хімбей келелдер жандар. Оны оқол отыралдар. Оны кәс көрбекені бартын білі. Утро он робот разве мне вакцинация он на бу были тюль белые хотя хм бытен хорошо были утро на галандар гаргаталдар олихим бу манне кери хотя мы то коллу бут би. Кроюте стите сух беди солджаритар итенне коскалар ахсан нара билингете тюхте биллибет. Буду готтор юрнен солджан обсасты бага гарыны ретар гатар болбакка ара сирге жонга сабат юхен сорма солдур тюбелтелер да тахсаталир. Онан бу кыхалга кас бир дибититтен тутулуктах. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михота, Горной, Берджигестях. Сылғы мәтчерен сердерен мұғырбұтынан бөден қағайыстывыларға сылғы ағылғын әбейтір ерге сөбелетілер. Итенне ұрайонларға барты қағайыстыватын салалталарғар комбикорум онна минеральный әбілік түхі тейбетін ағыналарғар соруйдулар. Онна муниципальный тәрелі бағалықтарғар хорғыр мостақ сыспай селлях қыстығы әтенге ағырарғар. Күн жыл тұрғын ұчоттан әбей ағылғы әлбәтелдергер ұңырдылар. Санаттаққа республика салаячылары сылғы ақсанын келер сылғы 209 түхінші төбеға дері әлбәтер сұрғы тұрғын бұттыра. Иннокентий Сосина атынан мене хыналасулуғын кейіннеммет библиотеката модельный статуғы ылан үлетін салата. Коллектив ағачыларғар бары ұслобияны лұқтауды. Зоя Герасимова сюжеті. Улус кинемме библиотекатын айыр коллектива 2-сүрбе 1 сыллары кеккесі дейлердәқ көрісті. Коллектив 1 сананын түмсүйлі әхолетін түмігінен республика ұппыт күрағыр қиылағынан аттанын модельный статуғы ылан 1 300 000 субсидиянан билетенін тұрар. Улус салатата әбей үбінен қарчынан көмілігін өрімі өнірелері ғытылланынар, саңа бейбелерінің компьютердарынан анал абырудығынеларынан қатшылды бұттар. Билетенін әттіққа библиотекеға дұробияларынан қатшықтағы жон үгістік сылжалылар. Оны оқа саңа сүйрен бұғытынан анал тәрелілер бар бұл бұттара керақ сәтер. Ән қанды кенеген ұласықы мағарағыны ден ұйтар, кепсетер. Ағаларғар табығастақ болын ден анығыны маңынан бұ. Увеличительден аттақ. Кеннемі библиотеке ұлы сүрбет оғыз нәйлеген библиотекелерін бір сетіме болан. Культура националіне бір айығыр көқтөқті күттанлар, нөріктәй нәйлеген библиотекеті 5 миллион сумалақ ғыраңға тек сөбет. Оның нәйлек салаячылары бағалықтар бұл маңына бігіні күтірі тәңгіл өлігін, күрады олар сафинан сирование көрін нәйлекке бар библиотекалары модельный статус оңырғы күх бірелінне. Инне ағыс 100-тіғін жаттан сағалан 5 миллионы дылы ғыранларға бігеге маңына үләлі үләеттір көмілі өмбіт. Нәхілек библиотекатын біліңі кемге әппеттіл ғына оңырғы бігеге бары анал өреға асты бұд. Маны Серге Бұсылға Мария Бұрызғалова атынан оғы библиотекаты 500-тіғін жалақ президент ғыранығыр керсен, оған Аллах табығаста қанығылы көріңнеғ бірайығы олыққа келдеріге үлелігер. Библиотекаға мен ұрғатын сылчыбын. Ұрғытынан тәңнәйтәқі
оголар кәлен өрінелерігер, билинылаларыгар әлбақұсылавет әрелевіт. Анығыма дейінне библиотеке оғыс астақтарға онына ұтчат жоңын аллақ, анал тәрелерінен интернет сетімінен толырға атчылдан, аға атчыларғар табығастақ әйген ұңырын тұсыргер сайдығыны келерсер. Зои Герасимова, Саға телевиденете, мене қаңылас. Үрінқар алғыға ден нұроттар екерділарынағы поэзиет үлгеті 6 түгілін жүкөзгеге тәрелінне. Манна анан Азербайджантан, Киргизияттан, Казахстантан, онна Россия атын регионарыттан, опсая 12 айыр күттағы жон үлжеттер. Кенелер фестивал етінен сотұртағыта арылыбыт Семен Сафрон Данил автора памытниктаргар себекке жүрбәйтін ұрдылар. Сүйді жон нұроттар литератураларын доғырды хуытугар келдер біткалаптарын ақтан санан астылар. Манесерге бұ күндерге ини би Данил автор төрәбі дойдуларгар тақсықтыра. Санатар боллаққа үрін қаралғы хәбестібәл 3 күн салғанан барыға. Бастатан тұран өжіттар бұтын манна. Сүгірер жоннор бұты бар, ұчырталар бұтығар. Бұғатыр тағаты тұрбұт памятника. Ини би Данил авторға, Семен онна Сафрон Петрович Данил автор памятниктарға ралы бұт. Тоғы дейтаққа кеннер сүрбейшуе духовный лидердарым бұытнан білді біт көсті біт жон. Онна саха литературатын кен әйге ғатахарарға ұлханны күләдес біт жон. Онын бүгінгі бігі өлжеттар бұт кеннерге мие сүгірер. Онна кеннер үті аттарғар өсі түгіл сүгірен бәлетен ағар бағалақтар олеген бігі бұ. Сивекки жөрбетін тұппытынан бұ памятникка келді біт. Бігі тататағы бір иделяқтар біт гражданскай тұрук акталарын салатыгар үләне білістілер. Сихілі кәлер сүжетке көрін. Қамсық кемігер сақсы үлеті туық бар ердебілі тұтуған туран тоқтылы суық барар. Дойды үрдінен демографическай политика ұрқысылары қытты тәңнен көрдіққа ұратылы хара чақчы. Үл болу оғы түрі өхіне білігін білі атчан турары бәлетенер. Государственні тұрық сұруы антын бұ ұрқы кемінерге тәңнәдіққа сұпыралара кестілі хоқ күтшатылар. Анынтымы барта бұ бігі пандемия бұт сұлғыдылы болар. Бұ ұрғыт тоқтауына оныттым бұл дойдывыт президентіне жағала күйігер кердіғіне. Ұғық елін ұғырық олықтақтырғар, үйіс оғылырғар мәліен көріліңнағыне. Жаттың ғыпырабыт тұпсуден, оғытырағыне әлбеден әрінәбін. Менделсон маршындығы ғолынан Нүргуяны онын Нүргун илигеріктен тұтуған театр үктелерінде баяллар. Бүкінелер қаханды ұмнылуат ұғыл болар кәрі бәлет үгеннері. Ұрқы құрды қалын аймағы доғыттыра тастарым өннен тұран ұлыған ұрумалағының тәрейбәтелер да екі таптыр сүрақ әр ойық болуларын соқ олынан бігергетелер. Манны кенелері түрөппүттері там был бухарм опыт. Сайын была на опысы, он только была на том, что у меня пандемия, вот мы ходим, как бы, кюнге, кюгдер, кюгерин, да, бу октябрь, как бы, да. Каятуфт. Холобра была на пандемия, бихага мы ходим, вот ага, эбита болла, бихиги бирки тарабит, увайдар бит, дежидар бит, балтылар бит, онна жүгіз доғыттыр бұд бар болуқтыр әді ұлдыға де. Тисте ағаптар әдер ұл үгіз бұхытынан алғыста қаянскі вергер тақсан күліістерін ұятылар. Бұқұрдық әдер жон ұл болан, олықтырын ұңыстылыры ұпсастыва бөғі тірақтәғ, индікілеғ боларын мәктелір. Парасковета Таринова, Степан Атастыров, Саға телевидениеті, Татта. Бұшасқа тақсар соның мүті